Өлөчөй эдэр ыччатын аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарыам этэ, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну, доруобуйаны! Дойдулаахтарбын Алтан нэһилиэгин олохтоохторун уонна бары ыалдьыттарын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарыам этэ эһиэхэ дьолу-соргуну, доруобуйаны, Кэлэр сыл эһиэхэ элбэх ситиһиини аҕаллын, бары баҕарбыт баҕа санааҕыт дьоллоох буолун. Биир дойдулаахтарбын Риши олохтоохторун бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиистиник эҕэрдэлиибин. Этэ аныгыс кэлэр сыл ситиһиилээх буоллун, баҕарбыт баҕа санааҕыт барыта туоллун, дьоллоох буолун, дьоруой буолун. Алтайский крайга служба үчүгэй, баҕарыам этэ туох баар үчүгэйи, кэрэни, үчүгэй доруобуйаны уонна барыгытын кэлэн иһэр хаайыллан. Ити күнүнэн убастабыллаах Алтан нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Эһигини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан ититик истинник эҕэрдэлиибин! Баҕарыам этэ бу үүнэр сылга хас биирдиигитигэр кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор уонна ыччаттар! Биир дойдулаахтарбын кэлбит Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарыам этэ, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үчүгэй үрдүк хамнастаах үлэни, кэлэр сыл үөрүүнү-көтүүнү эрэ аҕаллын! Эҕэрдэни эттэ Барабанов Мичил. Дорогие односельчане, поздравляю вас с наступающим Новым годом! Пожелаю в этот Новый год мира, счастья и достатка, чтоб жилось легко и сладко. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, үчүгэй олохтоохторо, эһигитини кэлбит Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын тохпот үчүгэйи, кэлэр сыл үчүгэйдик аастын.